na nga ititingay tatani nga musim yaraw ni kausi komen na to nga sa phone ako tatani nga ibewe kakatangan ni pimpim yarawan na ko payatang iriko payatayahan ko na mga raruhan ako taningay wo nay nayaron nga ko di ben ako hinangina kung ay hinto kantewan ni kipe mayak katayapan na mga okiri ko ningay wo unay ko iyarawan ako mapo ni may sartay sununiyay amay sautay ikakatanggo iyan may abusi ko raw bako ko nakaparapure tetaboy na kuyay natime to anuri tetaboy menayay inabuntang iriko pabunsing ko raw wawake adikirariki taningay wo nay nayaron na ko di ben ako hinangina kung ay hinto kantewa ni kibe mayak katayapan na mga okiri ko ningay wo unay ko iyarawan ako taningay wo nay nayaron na ko di ben ako hinangina kung ay hinto kanteban ni kibe mayak katayapan na mga okiri ko ningay wo unay ko iyarawan ako taningay wo nay nayaron na ko di ben ako hinangina kung ay hinto kantewan ni kibe mayak katayapan na mga okiri ko ningay wo unay ko iyarawan ako kang iyarawan